kapit. Para makita natin. Baka madurog mo ha. Yung kapit sa kamay. Papakita ko sa'yo parang CSC lang yan. Relax. Relax ha, relax ha. Tangin to, di magsasalita. Sounds mo! Eto ba? Nakaon na ba to? Oo. Bis, tama na! Patir na yan, pare. Wala na ba? Puta, nalula ako, boy. Ayos na, putang ulit. Ayoko lang. Galing, galing. Taka na, pare, baklase. Hayop! Puta, ina! Ayoko lang! Mamamatay ako rin. Hayop, pare. Sobrang lakas. Diba? Diba? Iniisip ko agad si ano si Paul Walker. Puta. Pare, hayop ka mag-drive. Woo! Putak ina. Grabe, pare. Putak ina. Nangong! Puta! Putang ina, tama na. Oh, tama na. Wala to. Bakit? Nalula ako. Tumatak ko! Puta, grabe, pare. Ayop.